Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chryste, zbawienie ludzkości i Synu Ojca Jedyny, Ciebie On zrodził przedziwnie, przed wszystkich bytów początkiem. Tyś chwały Jego odblaskiem i wieczną świata nadzieją. Usłysz więc nasze wołanie ze wszystkich ziemi zakątków. Wspomnij, że niegdyś przyjąłeś śmiertelną postać człowieka, rodząc się z łona czystego, niepokalanej dziewicy. Dzień, który do nas powraca, przez roku stałe nawroty, świadczy, że z Ojca Stolicy przyszedłeś, aby nas zbawić. Niebo i lądy z morzami i to, co w nich się znajduje, Ojca wysławia z radością, gdyż On Cię posłał na ziemię. Także i my, których, Panie, swą krwią obmyłeś strumieniem, nowym Cię hymnem wielbimy w rocznicę Twoich narodzin. Jezu zrodzony z Maryi, niech Tobie z Ojcem i Duchem chwałę i cześć bezgraniczną oddaje wszelkie stworzenie. Amen. Król pokoju został wywyższony, a cała ziemia pragnie Jego oblicza. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki, od wschodu aż do zachodu słońca. Niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Król pokoju został wywyższony, a cała ziemia pragnie Jego oblicza. Pan syła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. Chwal, Jeruzalem, Pana, wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan syła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. Słowo przedwieczne, zrodzone przez Ojca przed wszystkimi czasami, dzisiaj uniżyło samego siebie, dla nas się stając człowiekiem śmiertelnym. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi i stał się podobnym do ludzi. A w tym, co zewnętrzne,
uznany tylko za człowieka. Uniżył samego siebie, gdy stał się posłusznym aż do śmierci. I to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Słowo przedwieczne, zrodzone przez Ojca przed wszystkimi czasami, dzisiaj uniżyło samego siebie, dla nas się stając człowiekiem śmiertelnym. Gdy nadeszła pełnia czasu, zesłał Bóg Syna swego, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synostwo. Dzisiaj poznacie, że Pan przyjdzie, rano ujrzycie Jego chwałę. Dzisiaj poznacie, że Pan przyjdzie, rano ujrzycie Jego chwałę. Bóg zesłał Syna swego, zrodzonego z niewiasty. Rano ujrzycie Jego chwałę. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Dzisiaj poznacie, że Pan przyjdzie. Rano ujrzycie Jego chwałę. Kiedy wzejdzie słońce na niebie, ujrzycie Króla Królów, który wychodzi od Ojca jak oblubieniec ze swej komnaty. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kiedy wzejdzie słońce na niebie, ujrzycie Króla Królów, który wychodzi od Ojca jak oblubieniec ze swej komnaty. Uwielbiajmy Chrystusa, który przyjąwszy postać sługi, uniżył samego siebie i stał się do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu. Z żywą wiarą zanośmy do Niego nasze błagania. Przez Twe narodzenie wspomóż odkupionych. Panie, Ty przychodząc na świat, rozpocząłeś nowe czasy, zapowiedziane przez proroków. Spraw, aby Twój Kościół na zawsze zachowywał swą młodość. Przez Twe narodzenie wspomóż odkupionych. Panie, Ty przyjąłeś na siebie ludzkie słabości. Oświecaj niewidzących, umacniaj słabych i pocieszaj biednych. Przez Twe narodzenie wspomóż odkupionych. Panie, Ty się narodziłeś w ubóstwie i poniżeniu. Wejrzyj na ubogich i przynieś im pociechę. Przez Twe narodzenie wspomóż odkupionych. Panie, Twoje narodzenie przynosi wszystkim obietnicę wiecznej radości. Wlej w serca umierających nadzieję narodzin dla nieba. Przez Twe narodzenie wspomóż odkupionych. Panie, Ty przyszedłeś na ziemię, aby wszystkich ludzi wprowadzić do nieba. Zjednocz zmarłych z Tobą w chwale wiecznej. Przez Twe narodzenie
wspomóż odkupionych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty co roku dajesz nam radość z oczekiwania uroczystości narodzenia Pańskiego. Spraw, abyśmy całym sercem przyjęli Twojego Syna jako naszego Odkupiciela i bez trwogi mogli Go oglądać, gdy przyjdzie jako Sędzia, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.